Malɛ kɛ run waŋ ca yɛ nyuɔɔr kä Duŋdit Media kɛ cäŋ 29 kä pay 9 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɣän Mak Baŋut Gɔ̱k. Bä yɛ nöŋ läär ti la nöŋ yɛn i̱ ciaŋ kä Duŋdit Media kɛ tin tuɔɔk kä Junub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Duŋdit Media mɛ gua̱a̱th läär ɔ kɔn kɛ thok Nuäärä. Mi lɛ nɛy a lar a ɣöö yɛ liɛŋ ɔ ti gɔw ti liɛŋ a nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy kä Duŋdit Media mɛ. Mi ci raan jɔw mɛ la thiäm piny mi ciɛ jek, kuɛ share kä kuɛ like. Mi wi̱cɛ wä share kä biɛ like bɛ gua̱th ŋuan bɛ kɛ cop bɛ nɛ kɔn ti liɛŋ thok Nuäärä nɛmɛ bɛ kɛ jaa jek kɛ akbaarä ti nöŋ nɛy kɛ yɛ kä Duŋdit Media. Lɛ nɛy a lar a ɣöö Duŋdit Media gua̱a̱th kɛ kui̱c akbaari kɛ tin ci tuɔɔk kä Junub kɛn cäŋ ɛmɔ. A gua̱a̱th kɛ kui̱c update ni kɛ tin ca rɔ la̱t kɛ ni̱n juɔkä. A gua̱a̱th kɛ kui̱c analysis ni kɛ tin kɔn ti ca rɔ la̱t kɛn tin ba rɔ̱diɛn la̱t kä Junub Sudan kä siasɛ kä social kä ciaŋ gɔ̱rä kä ciaŋ culture Junub. Te nɛy kɛ profile story ni bot la nöŋ nɛy kɛ yɛ ti ruac kɛ kui̱ nath yɛ nɛy ti kɔn tekɛ personalities. La ruac nɛy kɛ kui̱ ko̱o̱ri ti ci tuɔɔk wi̱i̱ nɔkiɛn tin cäät kɛ ko̱o̱ri Junub Sudan. La ruac nɛy kɛ profile story ni wi̱i̱ni kɛ ta̱a̱ ɛ tuɔɔk kɛ rɔɔdiɛn kä political story nikiɛn. Kä la ruac nɛy kɛ kui̱ government ni la kumɛni wi̱i̱ nɔkiɛn. So mi lun ɣöö gua̱a̱th mi gɔaa kɛ li̱eŋ kä kɔn kä ɣöö banɛ kap nhial kɛɛl kä ɣöö banɛ rɔ nöŋ akbaar thi̱n. Mɛ la gua̱a̱th li̱eŋ kɛnɛ kɔn li̱eŋ thok Nuäärä. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 29, cakɛ ruac kɛ kɔn ni̱ni diaal ti kɛ ta̱a̱ luɔk luɔk kä Jubɛ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ nɛy ni cakɛ cäk kä kɛɛl nɛy da̱ŋ bärɔw ti kɔ̱kiɛn. Cakɛ nöŋ yɛ kä Duŋdit Media ni kɛ cäŋ nhiam mäni cäŋ rɛwdɛ mäni cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn mäni ɣöö ca kam ni kä cäŋ ŋuandiɛn walɛ. Mi luni cäŋ 29 kä pay 9. Cakɛ yɛ nöŋ tëë diaal dee kɔn tëë kap kɛ jɛ jɔk kɛ jɛ ɛn luk ɛn ɣöö number one. Tëë question ni ti ca thiec ɛ both team. Ala defense team tin kɔn tin tɔ advocate nyin Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ kɛ prosecuting team tin kɔn tin la lawyer nyin kumɛ. Question ti ca thiec cakɛ nöŋ yɛ kä Duŋdit Media kɛ kɔn ni̱n ti ci wä ɛn ɣöö question ni nhiam ɛ jurisdiction of the court. Ɛn ɣöö court ni ca establish kä Jubɛ. Ɛn lɛ court mi credible. Lurɛ rɔ ko̱rɛ ɛ first vice president derɛ luk mi la signatory kä mal. Ɛ question mi ca kap nhial mëëdan ɛ defense team of Doctor Riek Machar. So ca question kä ɣöö hel ɛn wuɔc vice president ɣöö ba suspend kä first vice presidency with only warɛga mi ca gɔr defense, I mean, chief, I mean, justice minister. Hel ɛ constitutional kiɛ unconstitutional? So it was the second question. Cu third question cu allow wun ɛn the competencies of court together with jurisdiction cakɔ kɛ lat ɣöö number one. Number three cu allow wun ɛn kä team of government la prosecuting team. Tɛkɛ private lawyers ti ca wa yɛr kɛ yio̱w ti ca bi mat kä team diɛn. Nɔnɔ constitutionally ciɛ gua̱a̱dɛ in case of criminal procedure. So mi dɔ̱ŋ tɛkɛ case mi tuɔɔk kam ran ciɛ mi tuɔɔk kam Riek Machar kɛnɛ state. So te government tɛkɛ lawyer kɛ ti ba provide a chief justice ti tɔ judge, tɔ current judge ti tɛkɛ bench kä Supreme Court. Ca private lawyer ca bi hire a constitution inɔ. So tɔrɔɔk kɛ diɔ̱k ti ca thiec mëëdan ɛ defense team nyin Doctor Riek Machar. Cu prosecuting team cukɛ ben nhial kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Nɛy da̱ŋ rɛw ti tɔ part of defense team ti jiök ɛ naath ɣöö nɛy tɔ ci license nikiɛn, la operation license nikiɛn cikɛ expire. Dee kɛ renew. So constitutionally mi ka̱n kɛ renew kɛn license tɔrɔ thilɛ kɛ hak kä ɣöö bikɛ participate kä team in da̱a̱n ku Doctor Riek Machar defend constitutionally. So those were the four questions tëë kuan case adjourn kɛ jɛ up to today. Mi luni ɣöö today min bä rɔɔdɛ la̱t kɛn thaap bä ŋuan ɛmɛ mi ba tuɔɔk ni jɛ mɛ. Ɛ ɣöö the question of mi tëë kɔn tëë ca thiec ni presiding judge ba answer kiɛn ba kɛ nööŋ naath. So answer number one bɛ la ɣöö nɛnɛ mi in court mi tëëkɛ jurisdiction kä ɣöö derɛ first vice president i̱ derɛ luk bɛ lat. Kä mi thilɛ jurisdiction bɛ lat. Ɛn ɣöö nɛnɛ suspension of first vice president ɛn ɣöö it was unconstitutional. Mi luni ɣöö up to now ka̱n a suspend bɛ lat. Mi constitutional bɛ lat kä mi unconstitutional bɛ lat. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tëë kɔn ti ca yieth kä defense team of Doctor Riek Machar nɛy da̱ŋ rɛw tɔ. So mi unconstitutional ɛn ɣöö dee kɛ participate kiɛ constitutional bɛ lat. So these are the thing of today tin banɛ guɔ̱ɔ̱r walɛ tin ba tuɔɔk ni luk. Which mean ram dan tekɛ ruac ɛn tämɛ ɛ presiding judge. Ala judge ɛn dan in kun ala luk nhiam nɛ jɛ ram bɛ nhial kɛ kɛn all the NSS tëë kɔn dee ca thiec kɛ ni̱n tëë kɔn tëë kual kap kɛ luk jɔk. So nɔnɔ jɛn banɛ lip NSS ti kɔn bɛ thop cär kɛ ta̱a̱ naan cakɛ kuɛn. These are the thing tin banɛ nyɔk mi guic kɔn kɛ. Ɛŋu bɛ thop ɔ? Hel court bɛ te jurisdiction kiɛ bɛ thil jurisdiction? And if mi thil jurisdiction, what will happen next? Kɛn tɔ̱rɔ̱ banɛ guɔ̱ɔ̱r rɔ mäni mi ci kɔn cop kä cɛ pek nikɛ. So that we call a day, banɛ rɔ nyɔk mi jɛ kɔn yɔɔk kɛ kɔr luɔk mi ca luk mi ca thuk.